Allar Rosule formaiyé de, ó kolima wala bái, hóde maiyafua niros, maiyafua dam nai, zot thiañ diya fore. No, Rosule hóde maiyafua duniyar maze zoto sombot asé, bilding, cúna candi, híra juhar, gari bari, helikoptar, biman, zaga zomin, fura duniyar sombotottú aró maiyafua dami, maiyafua dami, maiyafua dami. Alhamdulillah. Cúna candi, híra juharottú aró maiyafua dami. Hoiyé hone? Allar Rosule maiyafua íba honnúa? Al mar'atus saliha, ziba dindar nekkar maiyafua. Ekzonottú cúna asé 100 thikol, zaga asé 500 háni, bilding asé 10 tala, 15 tala, gari asé 50cán, Kanada, Amerika, London fuain asé, kintu bouwa dindar no, tar kual fára, tar kual fára, hóde huzur volunteer ham gore, dana haçe ruwa ruwe, lettin saf gore, binnani hazinne há, faror gura há, deci gura diyere, firizor mas há, kural mas, guilla mas, datila mas, zibono atikka lot fa, goru gusso, honikka dawot dile háibare kinibar diyere gorib. Bouwa hala, bouwa hala, gorib zi, nize yó gorib, dami zuta nai, dami longki nai, dami sendal nai, dami mobail nai, butangor mobail, gorib, fen nai, bisaina asé. Dami hombol nai, gorib. Góror maze bouwottú hamful nai, nottulo nai. Hocto gorí há, ó bái, gorib bái. Sinta no gorí, no gorí, tor bou hala óile, tor bou zodi dindar óile, tor hettor zomidar zominot nai. Alhamdulillah. Hoiyé hone, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خير له من جوزة صالحة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosul hoódde, ute beci zomidar, duniyait zomidar, ahérat zomidar. Duniyait zomidar, ahérat zomidar. Honnúa? Ziba duniyar háyator maze koboror saman zuraiye. Ki zuraiye? Koboror saman, iman. Kéti goijje, ham goijje, duk goijje, hocto goijje, biya goijje, fuain faille héçe bútore iman, imanor doulot. Yián mani koboror saman redi gorí félaiye. Dui nombor, bouwa dindar, bouwa dindar. Hóde te duniyait zomidar, ahérat zomidar. Subhanallah bole. Añára zomidar hare hoó? Zar góror maze cúna candi asé, zar góror maze thiañ asé, hamful asé, hóde Mondu Anuaror cúna koboror maze no solibo. Hóde cúnar medal asé, siyol asé, haru asé, anthi asé. Hóde thiañ asé, Kanada, Amerika fuain asé, rata gura há deci, faror gura no há, kural mas, guilla mas há, beggín há. Kintu iín tai baade koboror maze no solibo, no solibo. Koboror maze solibo né? Fuain dehá na, koborot no haçibo. Hanor hamful, golar siyol koborot no solibo. Hóde ki solibo? Koboror maze solibo de, ze duniyattún Allare dhorai, ittaqullah. Ze maiyafua Allare dhorai, Allare dhorai, guná no goríyore toba gorí koborot giyé, maiyafua ibálla kobor ar kobor rawzatun min riyazil jannah. Subhanallah. Maiyafua ibálla kobor jonnot. Ó ma boinain, zaráttú hamful nai, anthi nai, haru nai, cúna candi nai, dami hána nai, góro báñsura, zamaiyó, zamaiyó duk gorí há, zamaiyó duk gorí há, volunteer ham goré, zamaiyó federa. Ó ma boinain, hóde huzur añí cúndor zamai federa, foinnir fua, gorifor fua, hóde huzur zamai volunteer, zamai bal, zamai cíyor nigga, hóde huzur zamair borot beci gorib, añí tuañ gorot zi, hóde huzur añí zura hamfulo zura dile fare, nottún accíl ibáye besi fela foijje, honódin bosór thiañ goru gusso kini hái no fari, deci gura hái no fari, oula mas, suwala mas sai. Ó kolima wala ma boi, Zamai fedara, zamai volunteer, zamai mal, zamai dukkida, zamai hala, foóror fua, goribor fua, hamful no de, nottulo no de, besi hái félaiye, hóde huzur hána thík nai, gór báñga, ekkán dami hoór di no fare. Ó ma boin, kintu zamaiye zodi toré forda raikké de óile, tuiyó soillot de óile, zamaiye zodi fañs ottó nomaz fore, Rosulor torikale sole, ze zamaiye tahajjudor nomaz fore, halali sole, ze góror mazé Kuranor hadisor talim sole, ze górot hadisor talim sole, só lomboror amol sole, só lomboror zindigi sole, góror mazé hána háite dostorhána, miswak sole, fahána goríbar cómot letrinot dhila bebohár gore, forda gore, zalloi talloi no mate, sunnoti burhá gadde, sunnoti dheres sila, zer foliyó sunnoti hoór sila de, nizeyó sunnoti dheres gadde, nizeyó zeçé eçé nai unno za, zer foliyó zaito no de, zer foliyó. Nizeyó tas mobailor mazé gan no sa, zer foliyó saito no de, zamaiyó no sa. Ze góror mazé sasato bái, halato bái, futo bái, zeçato bái, moto bái, dula bái, dhagor bái, sar bái, za bái, zedún asé ri bái, hoto dhoilla bái asé, dormo sór, yá zamila yá, yá uggwá bái, bare gosob. E bái inor muúntu zaito no de, ze maiyafuare, ze maiyafuaye nizor zerfuare bonair muúntu zaito no de. Juan óiye bar har muúntu, bonair muúntu, talto báiyor muúntu, babir górot, falanar górot, nanar górot, zeçé eçé nai unno de, ze maiyafuare nizeyó forda sole, zerfuareyó sola, nizeyó tahajjud, zerfuareyó fora, nizeyó ecerak, zerfuareyó sola, ze góror mazé zamai hamot zaile, maziye boiyóre muntakab hadis, fazail amalor talim sole, rati dine sura Yasin, sura Wakiya fore, Kuranor talim, hadisor talim, ze góror mazé gibot no sole, ze góror mazé kintu cúna cani nai, dami hána nai, gorib. Ó ma boin, tui duniyait zomidar, moronor bade jonnot. Alhamdulillah. Añára fohór gorí de ki loi? Añára fohór gorí de ki loi? Bái, mosturat. Ó ma boine, zara mosturator jomatore no buzó, aijja buzí lo cúndor gorí. Mosturat no dile moloi sáb uddá fiça háibo. Mosturat no dile mani, mosturat mani ki? Bou thík no goille. Ó cúza hotá, zar bou bezal, kiyamotor maçor mazé zodi bouwe sakki de, añár zamai wazi accíl, añár zamai alem accíl, imam sáb, añáre thík no gore. Añáre, ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Wazi moloi sáb basi no faribo, imam sáb basi no faribo, muhaddes sáb basi no faribo, tobligor amir sáb óile basi no faribo, no faribo. Bou zodi asami de, bou zodi ki hoó? Zamai beggín thík accíl ni, kintu bou añáre honódin fusár no óilo de, fusár loito tiya dilam goijjós ki? Saluni anuni ká goijjós? Salon, bát fesal ká óilo, anuni ká óilo, góra kusaiya ká, mocúri eilla ká, hora dúiya ká, tiya eilla ká goijjós, oilla ká goijjós, sibi no dos ká, bisi no dos ká, eén ká goijjós, fottí zagattú ki dóre bouwor? Hoi, fottí zagattú ki dóre? Bouwor hosúri dóre. Bouwor ki dóre? Hosúri dóre. Abar koboror mazé fusár no loibo. Bái, onora no maitto? Ki hoiyé de? Onora ar gán buzón na hotá? Aziya hoódde hotágan mone rafaile koborottú basiba. Tahajjud edún fora no foribo, ecerak ó fora no foribo. Dhoóñr boro buzurgo elóm ó fora no foribo. Nize yó bas, bouwore basa. Eddúr loi kafi. Bou fuaindóre ahalore basa. Hé hísabe añárar górot beggín asé. Ki asé? Asé né nai? Nai? Añárar górot ki asé? Fohór gore, fohór no gore, beggín asé. Hó górot miswak asé? Ó musolmanor fua, elóm beci foijjós, fohór gorot, insa goros. Tor bouwe ze agito za, dila dóijjo né saiyón né? Molana Tahir Jamil sáb Pakistanor fura duniyar elómor fawar house. Uzuror boyan añí cáikkate fúinni, mobailottú fúni, cáikkate nilattú ni. Toki Usmani sábori aile cókkelottú, híbar boyanottú fúinni. Ziyó fura duniyar elomor gujja. Diyobonor dua, híbattú mocuwara. Hakimul ummot toiye sóiyi Cekul Islam, Toki Usmani sáb, damot barkatum. Héçe bútore aró boro boro ustad ól, Moulana Tarek Jamil sáb damot borkat íbar boyanot eddin dhairek hoódde, ze maiyafua fahena gorí baade, agi baade dhila bebohár no goré, híbar añdá bara sóiyi no óibo. Añdá bara sóiyi no óibo. Kiyá? Kiyá ín foraiyé de? Añárar góror mazé bouwóttu mobail di, bouwóre ki di? Mobail di, bouwóre dami hoóllo di, bouwóre hamfúl di, bouwóre nottúl di, beggín di. Ó zamai, zaráttu bou asé, taráre hoóidde, bouwóre uggúa miswak loi diyós, dhila loi diyós, uggúa 30 tiya di ticúr feket, nizaká di no faros, ek mace 120 tiya laibo de. Ek mace sairgúa ticúr feket, eçé meçi teçi edún tuwa no foribó. Adá kezi ola masór dam. Góror mazé bouwé dhila dóre né saiyós? Hoçé miswak, hoçé dhila, hoçé dostorhána. Bouwór fañssúa kanát uggúa thík nái. Hoçé din fusár loilam. Sura Fatiha thík asé né fusár loilam. Sura Lahab, Sura Ekhlak, Sura Folok, Sura Nas, fusár loilam thík asé né? Hozolottú thík asé? Hozolottú thík asé? Hé? Abaziyal kiyamotor maçot keéngorí juwab diba? Hoódde añí beci duk gorí hábai, tor bouwór namaz bul, ozu bana thík nái, ruku diya thík nái, sejida diya thík nái, fak nafak thík nái, tor bouwór namaz no óiyo. Héngode tor bouwóre jahannamot dibo, bouwó hoibó de añár zamai dhoóñr buzurg accíl, añáre thík no goré. Diya asami. Keéngorí basiba? Keéngorí? Añí manúic ól, ebbe moloi sáb. Añár bouwe zodi hoó, añár zamai waz goittó imam sáb, moloi sáb, kintu añáttu honódin fusár no ólo kerator befare. Fusár no ólo ruku sejidar befare. Fusár no ólo uzur foroz sóuwan, gusól foroz sóuwan, toimum foroz sóuwan, wajib, sunnote muakkada, namaz kibábe báñge, ruza kibábe báñge. E honódin añáre mosala no cíka, fak nafak thík no accíl. Añí kessú no accíl, bara añí bara ham goijjí de, zamair hoóddu di, kuruda du di, zamair hédmot goijjí, zamair fuain faillí. Allah hoibó de moloi sáb ikká, tor uore fiça. Hé tuáñra añáre ki hoibó? Fiça har uore? Añí basibar rasta táibo ná. Tui beggín goijjós, bou ibáka thík no gorós. Beggín goijjós. Beggín goijjós, bouka thík no gorós, bouka thík no gorós. Fusár loibo. Tui zodi beggín sinnile, añára bazarottún zodi mas kini, gulla mas kinne adá kezi, ki ki laibo hattú fusár loi. Hóde thaiyón ano, kesa moris ano, deci baiyón, bahar fata. Faille ekkena tetoi ainno, horodo. Iín dile, añça gorí rañdile, kúb moza. Iín buzós, fañs dhoilla torhari diyóre, gulla mas saiyós, yián buijjíli, bouwóttu de fusár loili ki ki laibo, bazarot zair, ó afá. Fusár lola? Afá, ki ki laibo? Añí bazarot zair. Noóile ofisot giyé, héntu noóile, afá, kissú lagbe? Hóde góror mazé tel furai, giya furai giyói, ki? Sini furai giyói. Aiccúmu furai giyói, mosolla furai giyói. Hóde añí beccór mazé faille ekkán ham goijjó, ki aníba? Kesa moris ainno, bahar fata nai. Hóde ki laibo? Hóde aijja zodi faro uggúa maittá mas ainno. Hóde maittá mas ainnúm, kesa moris náki fuana? Fuana moris loi no háre, faille deci baiyón loiba, bahar fata loiba. Ó bái, ó bodda. Hákku, bouwóttu fusár loili fún gorí, ki ki laibo? Gulla masor mazé bahar fata, kesa moris, deci baiyón moza la. Honódin fusár loiyós né bouwóttun? Tor tobbo diya de thík asé né? Kulfu Allah thík asé né? Dua kunut thík asé né? Tor ozu bana thík asé né? ruku saida thík asé né, agiyóre fun dúwadde torika thík asé né, gaa dúwas, gaa dúwa thík asé né, gusól foroz sóuwan, ozur foroz sóuwan, toyammum foroz ki, wajib sóuwan, nomásor bútore baáre foroz sóuwan, sunnote muakkada ki, bouwóttu fusár loiyónne, lettíŋot golot hon dheng dos, niyoli báccot hon dheng, lettíŋot golot dúwa honnúa foroz, baáre óile honnúa foroz, gúmot dúwa, uçí báccot dúwa. Ó afa, tui de boorot giyóli hodo, garit uiththós né uiththí, garit dúwa ki? Hodo Allahumma bismika amutu wa ahya. Híba né tuáñra garit uçí báccot foró de, ói bóle. Ba garit dúwa niki, to gúmot dúwa báccot no foró. Gúmot báccot no. Zodi gúmot dúwa zodi garit fori faraile, to garit dúwa hoçé fora foribo? Bái, bouwóttu aiyé né? Bismillah, Allahumma. Subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Faille aró kessú zikir asé. Hom fokke ibá hoçiyar dúwa, garit uçí báccot dúwa. Abar bouwór dhake uggúa asé dúwa, héçe asé. Onorár ki asé né? Ó, táile to alhamdulillah. Dam dam no zaiba goi. Hé bouwór dhake zaiba, kintu ham tamot zodi niyot goille, dúwa uggúa asé. Ki asé? Law anna ahadakum iza ata ahlahu. Tuáñra zettót mazé niyot goríba, bouwór dhake zai, milmilat goríba. Bismillah, qala, bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, faqudiya bainahuma waladun lam yadurruhu shay. Allar Rosule formaidde, bouwór dhake zehón zaiba, zodi zoba zanai halal, zodi milmilator niyot gorós, aziya milmilat goríyum, ó bodda, tuiyó fora, fariyó fora. Tuiyó for, afattúyó, no buzé, buijjó né onora? Boddattúyó fora foribo, afattúyó, dini zonottú. Hodo huzur, añáttu nuaye bouwóttu baze, kual faittí. Hodo fua howa, Allah dile sairgúa. Dua tua. Hoile huzur besal. Bái guccá no óiyo, hoiyé din ore betal né. Mosturat kiyólla diya fore, añí fore aiccú ebar. Maiyafua mosturat mani, bouwóre jahannamottú basa. Hare basa? Bou no basile tor guccí diyare fiça hábaibo. Tor guccí diyare fiça hábaibo. Imam sábore dó fiça hábaibo bouwe. Mone rakíba. Zettór wazi óibo goi, Maulana Abdur Rohim sáb, Maulana Kobir sáb, boro boro alem nai, waz gorér bútore, Maulana Zubair sáb, damot borkatum, tarár uddú hone hábaibo de fiça? Bouwe. Tor muhaddes sáb accíl. Añár kintu ekkán honodin añár ki no goré? Fordar hotá no hoitó. Añár honodin foroz, nofol, wajib, haram, añáre kessú no cíka. Hétolla añí moga bikká accílam. Fiça huzuror uore solibo. Bái guccá no óiyo. Hé hísabe Allah hétolla hoódde ahalore basa. Foóila hoódde tor gaare basa, dui lombor hoódde ahalore basa. Bouwore hontú basa? Jahannamottú basa. Foroz. Hoódde huzur deci gura baiyon. Hoódde huzur deci gura, rata gura, baralu, kesa moric, bahor fata, huzur añça óiye. Hore moza. Deci gura zodi baralu de, aró zodi rata gura, kesa moric baiyon, moza óibo né no óibo? Óiye né? Iín zodi háiyore neitte, hoódde huzur kintu dua nai. Ki nai? Gúmor dua yó thík nai. Neçar dua yó thík nai. Bouwor dua yó thík nai. Namaz ó thík nai. Foroda yó thík nai. E rata gurar fiça koborot. Rata gura háiyodde, héçe bahar fata de kesa moric baiyon dile moza buzos. Koboror mazé ze iman sára aile fiça dibo, yián kene buzos? Dibo né no dibo? Bái, guccá bolla hoiyé de no, añár hotá, bout zone incán nozore sa. Koboror mazé nica gurare jonnot dibo, modkur, gaza gur, tablet gurare jonnot dibo, inca walare jonnot no dibo. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zar bútore inca accíl, zoto boro elomdar ók na keno, thíkana jahannam. Hoódde huzur gaza gurare dibo, hoódde nica gurare dibo, tablet gurare dibo. Zodi toba goijje, Foroforti bála óigiyoi, Rosulor torika loi soille, ebbe bal manúic toriyó jonnot. Alhamdulillah bole. Iman loi zai faille. Ki loi? Iman. Koboror mazé fusár loibo de, fonná hoddúr foijjíli. Híyan fusár loibo, man rabbuk. Iman asé ki na? Robor forisoy de. Añárar bútore thanathanni, hínsa, ekzone ekzone asé né nai? Hári asó, ki asé tor? Ki asé? Hono ekzon kemp 5-or mazé tíyaiyóre hoó, data yián ar. Hed mazire hoito. Bái, zodi ekhane hed mazi táken, bolen, data amar. Kokhono biccác gori na, eta mittá. Data yó sorkaror. Sim kard amar, kokhono hobe na, sorkaror. Telfala amar, eta yó hobe na. Telfala ar no, berai ar no, táki de, sát át de 10 zaga, yiáno ar no. Solor boska de de, háli boska ibá ar no. Boska liyai, no. Tuáñrare no kessú din age? Toi botol ó liyai, boska yó liyai. Boska ni zano fore? Kessú tor no. Hoó de añár, añár óile loraka fore. Kene Zamtoli, kene Kutufalong, kene Baconsor, durat táa fore. Zaga hár thík asé. Hár thík asé. Añár kessú nai re fore, hasorote hínsa. Eto hínsa keno bái? E telfalor bútore hínsa adda hasorote gas golak di di de tal, dui tala tottar gór, gorur zat, mucór zat, zaga zomin beggín hárali, eçé óde óde honnán biyaram. Añáre sinon né? Koborot fusár no loibo, eçé iín. Tottar gór accíl né, kessú accíl né, iín fusár no loibo, koborot fusár loibo de, amol asé ki na, iman asé ki na? Asé ki na? Bái, zeddúr elomdar óibo goi, zeddúr fissaf óibo goi, hítattú aró manúic uba bála. Zibá amol hom goré, zibáye foroz nomaz foré, Rosulor torikare sole, elom hom, kintu bekkaram goré. Ki goré? Ar abbáyore bifodot hóbor lo. Ki lo? Héçe bútore foóila cúrut asól ekeram, ek lombor ekeram, ar uggúa maincóre jahannamottú basa. Subhanallah. Tó bóli gola dami keno? Héntu dami. Uggúa manúic raitbór ebadot goijjé, ar uggúa manúic fozoror nomaz, ecaror nomaz fori gúm giyé, fozoror nomaz foijjé. Abar cómot mazé uggúa nomaz no fore de banda. Buzá zai mosjidot ainné. Raitbór ebadot goijjé, íbar toré hon dami? Banda gúm giyé de íba dami. Kene? Zikirottu aró fikir dami. Subhanallah bole. Zikirottu aró fikir dami. Bái, hé hísabe onorár hañsé buzáitam sar, koboror mazé fusár no loibo, cúna hodún accíl, thiañ hodún accíl, hare zorba, hare fua, hare zorba, ói kiyá? Fanor tali kiyá? Are. Boi, boi, waz fún. Koboror hotá fún. Farle dua din gori koboror mazé fanor befare fusár no loibo, nizam mari zan. Ba guccá no óiyo. Amol nosto gori fela. Fan saba ar zone saita. Amol cec. Bái, zattú koboror monot asé, hono dino ki monot no táibo? Fan suari hoçé, hána hoçé, giya hoçé, sob somoi niyot hoçé táibo? Kiyór niyot? Hoikká? Koboror dhor hattú asé, hozorottú asé. Hé? Koboror dhor hattú asé. Allah añáráre sóiyi buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Koboror mazé fusár loibo de, Allah Kuranot ki hoiye? Ek lombor óiye de torga yiánore basa, qu anfusakum. Córil yiánore jahannamottú basa. Dui lombor óiye de ahalore basa, wa ahlikum nara. Ahalore basa. Ahal mani ér bútore azi ekkán hoiddé bouwore basa. Hare basa? Bouwore jahannamottú basabar daitto añár naki hóoror? Bái, juab do na, guccá óiyo onora. Añár zimma, zimma hóoror accíl de, añí biya táite. Zettó tañí biya goijjé zimma hár? Añár zimma. Ó bái, onora hañsé théngot dóri massé, hondin fusár loi rati ade górot aiccí. Ó bái, Kuran aijja hoddúr foijjós? Añí to binna hamot gilam moi. Kuran ho fistá fori faijjós aijja? Ó bái, tin tosbí adai óiye né? Ó bóin, góror mazé aziya taalim soille né, ho lombor foijjonto giyé? Ó bóin, aziya fura dinor mazé amol ki ki goijjós? Ki ki amol goijjós? Zikir ki goijjós? Kuran hoddúr foijjós? Ó bóin, tui boi, tor kerattún háziri de. Tui ozu bana, tor ozu thík asé né sai. Tui gaa dú, añí sai, tor gaa dúa thík asé né? Sunnotor torikar óil ki na? Tor ozu thík asé ki na? Ruku sejida de, tor ruku sejida sunnote mutabek óil ki na? Hondi fusár loilam. Hondi fusár loilam. Tinnúa, sairgúa, sátta, doccúa fua óiye, hondi fusár loilam bouwore. Namasor befare, forodar befare. Ó bóin, tui hoor gaa dódde, hoor gua sunnotor torika óiye ki na? Saiyí né? Saiyí né? Añár bouwe eén gonzi gaa de, ze gonzi gaa dile Rosule hoiyé de lenda. Eén burhá gaa de, ze burhá gaa dile Rosule hoiyé de lenda. صنفان من أهل النار. Allar Rosule formaiyé de, dui kisimor manúic jahannamot zaibo. Ho dui kisimor? Jahannamot de bout kisim zaibo. Hádis ibá to ede ho kisim? Dui kisimor manúic jahannamot zaibo, jahannambaci. Hér bútore ek kisim, ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Ek kisimor óilde maiyafua, كاسيات عاريات, hoor fini lenda táke de maiyafua. Hoor fini lenda táke de maiyafua. Maiyafua ibá jonnotot no zaibo, no zaibo. Maiyafua ibá jonnotor husbu uddá no faibo. Ki uddá no faibo? Cécottú hoiyé de, لا يدخلون الجنة ولا يجدون ريحها. Jonnotot no zaibo, no zaibo, jonnotor husbu uddá no faibo. Nauzubillah bolen. Hon maiyafua zibá hoor fini ki táke? Lenda. Hodo hoor fini lenda mani no buzilam. Hozorote Cekul Islam, Hakimul Ummot, zibá Moulana Toki Usmani sáb, damot borkatum, fura duniyar elomor fiftiri. Uzure bornona der, hádis ibár mazé tinnán hotá leikké. كاسيات عاريات. Hoor fini lenda, yián mani óre. Ibáye formadde, Rosule ki hoiyé? Hoor fini lenda maiyafua uwa, ibár uzu no saiyo, ibár uzu saile zenar guná óibo. Ze maiyafua lenda táke, hodo uzur hoor fini lenda mani tin kisim, ho kisim? Monot táibo né? Hoor fini lenda ho kisim? ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Allar Rosule formadde, ó maiyafua, كاسيات عاريات, hoor fini lenda, maiyafua ibá hoor fini engole, ibá lenda. Hodo uzur hoor fini kene lenda? Tin kisimor maiyafua. Hér bútore ek lombor, ó maiyafua, zibáye en hoor gaa de, ze hoor finile baáttu tái bútoror gaa dahá za, fatol hoor. Ki hoor? En hoor gaa diye, hooror bútottu táiyore goddana dahá zar. Matá hoor ekkán diye de ki dahá za? Goddana, théngottúr, fet, beggín dahá za, baáttu de ki dahá za? Hoor dahá za, héilla hoor gaa diye dóile, كاسيات عاريات, maiyafua ibá hoor gaa diye no hoiyo, maiyafua ibá lenda, lenda híbar uzu no saiyo. Nauzubillah bolen. Dui lombor mazé, ونساء كاسيات عاريات. Ó maiyafua ibá hoor fini lenda, hoor fini lenda, maiyafua ibár uzu no saiyo. Zenar guná óibo, hodo uzur honna. Dui lombor mazé, ó maiyafua, zibáye en hoor gaa de, ek dhak gurile ar ek dhak dahá za. Ek dhak gurile ar ek dhak dahá za. Asé né nai? Haça haça hoor gaa de. Hodo uzur haça hoor mani no buzilam. Haça hoor mani no buzilam. En hoor, eilla. Duwa dahá za. Gonzi hoddúr? Hoor silai de hoddúr? Eddúra ki dahá za? Duwa dahá za. Ibá lenda. Nombor dui, hoor silaiye de, hondilla? Ar gonzi dikká né tuáñra? Gonzi dikká né? Hoor silaiye de hondilla? Gola ettór gorí diye, sinar gór dahá za. Ainno goddó. Sina uddá dahá za, gola dhoór gorí diyóre, hélla gorí hoor silaiye de óile, híba hoor fini lenda. Hóor fini? Lenda, maiyafua ibá hóor gañt diyé no, maiyafua ibá lenda. Tol fedda háza, hélla nái? Mani mutamuti, en hóor gañt diyé, zibá ki dahá za? Ar eddakuttú ga dahá za, ibáre tuáñra hóor gañt diyé no hoiyó, kasiyatun ariyat, maiyafua ibá lenda. Hóde uzur, hóde añár góror mazé aññí no niyóli, tor góror mazé bái asé, baf asé, diyor asé, hóor asé, híinor muúntu sina dahá zaibo? Duwa dahái faribi? Denne no de. Dahái faribi. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Házi fini honíkkare dahái no faribi, jayes nái, faribi, إلا لبعولتهن. Sura Nuror mazé hoó diyé, zamaire dahái faribi, addella hóor gañt di, zeilla mone hoó endilla uidda gañt di hare. Zamaire faribi de, ar honíkkare no faribi. ونساء كاسيات عاريات. Hóor fini lenda maiyafua uba. Ek lomboror mazé fatol hóor gañt de, baát dudai ga dahá za. Dui lomboror mazé addella hóor gañt de. Edda gurile ar edda dahá za, ibá hóor fini lenda. Maiyafua ibáre hóor gañt diyé no hoiyó, ibá lenda. Tin lombor, maiyafua uba hóor fini lenda, híbare hóor gañt diyé no hoiyó. Hóde uzur honna, zibáye en hóor gañt de, ze hóor gañt di baade, en gonzi, en forok, en hóor, en burha, ze hóor gañt dile, baát dudai ottá honnát ki asé? Bái, hoó foribo re. Hé? En hóor gañt diyé, en gonzi, tait, tait hóor. Ki hóor? Morotfuallá to jayes nái, tait hóor gañt don. En hóor gañt diyé, en gonzi, ze gonzittú tol fet honnát, sina honnát, duwa honnát dahá za. Maiyafua ibá hóor gañt diyé no hoiyó, maiyafua ibá lenda. Maiyafua ibá lenda. En burha gañt diyé, ze burha gañt di baade fisottú gura gira maijjé, sinar ga sina honnát dahá zar, duwa honnát dahá zar, átor baiyala, burha gañt di baade, enguri dhariké tait. Burhar ottú ki? Onora dehón ne? Ya, endilla ya. Hondilla, burhar át endilla. Endilla tait. Nái? Entú endilla gorí tait gorí diyé, sina dahá zar, honnát hoddúrot, tol fet dahá zar, hoddúrot, fisottún mangul oddó dahá zar, hoddúrot, duwa dahá zar, mutamuti híbar ga honnát ki asé, beggín ot gorí fare, héilla tait hóor gañt diyé dóre. Kasiyatun ariyat, maiyafua ibá lenda, maiyafua ibá lenda, maiyafua ibá lenda, híbar uzu no saiyó. Añár hoddé Rosule. ونساء كاسيات عاريات. Maiyafua ibá hóor finde no hoiyó. E tin kisimor hóor gañt diyé dóre. Ibáre hóor gañt diyé, ibá uidda, ibá lenda, ibá lenda. Híbar uzu sailé zenar gún óibo. Híba yó zenakar. Ar zonoré dawot doiya. مميلات مائلات. Híba nize yó ki goróya? Guná goróya. Ar, buijjó né? Ar zonoré ikká zoiya, ar zonoré dawot doiya. Zibáttu Allar dhor asé, honódine hélla hóor gañt no dibó. Kiyá? Añár iín ga dahá zaibo. Zibár bútore hélla tait hóor gañt di rastat niyóle, diyoror muúntu, bacuror muúntu, hóoror muúntu, dhakor maincor muúntu, hélla hóor gañt di niyólle dóre, buzá giyé de maiyafua ibár niyot hóraf. Ibár niyot hóraf, ibár ga daháibolla niyólle, ibár zenakar maiyafua ibá no saiyó. Nauzubillah bole. Hé hísabe, hín hosúri ar bouwor, bodda tará kessú no hoóga. Bouwor, bodda tui hoçé gili? Bouwor burha gañt di niyóle de rasta. Faijja diya deikké tor sok hoçé gil, betar iín hoçé gil. Afá, tui bele hoçé zodde? Hóde amáre re babattú ocúk. Tobare soónnan jayes asé, thík asé. Tui e burhá ze gañt dili, tor burhá ibáttun beggín dahá zar. Tor sína dahá zar, fet dahá zar, duwá dahá zar, mangula lorer din de dahá zar bazi. Aññí dekír, maincé dekíle de biçí nozor félaibo. Hóde ocubida ki? Toré hoói diri doiyus. Guccá no óiyo. Ze beçiye héilla hóor gañt di niyóre, genzi gañt diyóre beggínor muúntu za, zamaiye saái táke, talla jonnot háram. Tin kisimor maincóre ki no dibo? Jonnot háram éçe bútore 3 lombor doiyus. Héçe bútore bái, házar maincé dehér, aññí zeilla dekír bouwor burhá íba maincé no dehé. Guná no óibo? Guná ek lombor hattú óibo? Zamaittún, dui lombor óibo de bouwottún. Héçe zeto zone morotfuainde deikké, dekí baade nozor hóraf gorí saiyé, híinor guná beçir amalnamat uiththé beça. Zodi abiyá dóre, bafor, báiyor daitto, hár daitto? Uggúa maiyafuaye sair zonoré kiyamotor maçor mazé jahannamot nizaibolla cúfaric goríbo. Uggúa maiyafuaye hozonore? Ek lombor baf, dui lombor bái, tin lombor zamai, sair lombor hóor. Ek lombor baf, dui lombor bái, tin lombor zamai, sair lombor hóor. Ín basi no faribó. Añár zamaiye mana no goré, salu ranuni, bát fesal, fiça dito, alanala ham goille mana no goitto, gonzi burhá bou, añár zamaiye gat dito ejazot diye. Óde Allah har gosúri, hóde fiça zamair sair bari, tor dui bari. Hóde ín one no hone hoibo. Allah Kuranot hoiye 68 nombor ayat, Sura Ahzab. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Zamaire sair bari de. Hobari. Ó Allah, añáre jahannam ho bosór, tore 10 bosór jahannam, tore tor zamaire 20 bosór. Hone hoibo de bouwe, añár zamaire 20 bosór de, cúddor fua, ze fualla namaz fori no faros, ze fualla azan forile mosjidot ai no faros, fua, zi, fuzzi ain hoi hoi ore, zinolla, hoçé namaz, hoçé azan, hoçé dawotor mehennot, hoçé zimmadari, fiddili de, hé fuzzi ain de cúfaric goribo babare de, jahannam. Bou hoibo zamaire de, ite beggún thík accíl, añárar honodin jahannamottú basabar ki no gore. Ó bazi ól, halali thiya, zara duk gori hár, volunteer ham gore, lobonor math goror, dán haçor, ruwa ruwor, bañc haçor, kétir ham goror, zara letrin saf goror, zedún duk goror, gulami goror, halali thiya. Ki thiya? Hostor thiya, bái, borkot asé. Hoddúr 200 thiya faide dine. Mace 6000, borkot tabi 6 lak thiya. Subhanallah. Hé thiya hín, ze fuzzi aindore habor, kintu fuzzi ain gunore isab gor. Bouwa háiyore namaz fore né sa? Bouwa porodar sole né sa? Hé dukkor thiya hamaiyore. Hóde huzur, añár bou hala, añár bou sega nai, añár bou rong hom, añár bou huzur baçi, añár bou fedara. Bou zodi hala ó, fedara ó, bou zodi niroc ó, sega no dá, bou ibare honikkare no dá, honikkare no dá. Kiya? Bou ibattún boro boro alem, boro boro amir sáb, boro boro Allahwala, tor mazaror boro amir sáb bair óibo. Subhanallah. Mannamar Moulana Soidul Amin sáb, rahmatullah alaih. Gorahalir muhaddes sáb, Moulana Abdus Subhan sáb. Mingrizir fir sáb, boro boro muhaddes alem, Allahwala, tor hala bou ibar feçottú bair goribo Allah. Bou ibare guri rak. Kiya? Allah sega sai, rong sai, ore dindar fua de de no. Ki de de no? Ki sai dibo de no? Bou yó cúndor, zamai yó cúndor, zamai yó elomdar, bou yó elomdar, háde guilla mas, datila mas, deci kura, iPhone mobile bebohar gore, sairgua fua yó beggín beyadob. Asé né nai? Uggúa yó thík nai. TikTok sola azanor thaimot. Kintu zamai yó hala, zamai zikká bou, bou yó hala, bou cúndor nai. Fonná yó nai, bou bal manúic. Ki manúic? Hoda gorib fuzzi. Fonná forai no fare. Bouwottu rong ó hom, hala. Bou beci cúndor no. Ek zura ham fula nai bouwottún. Nottún diye diye boddo. Hozzo gori diye. Mohorana yó beci hába lage. Kessú nai. Gorib fuzzi. Volunteer ham gore. Zamai yó bal, bou yó bal. Bái, añí no dóijjo. Insa gori hoidde no. Zamai yó duk gori há, bouwottu yó kessú nai, rong ó nai. Héçe bútottún Kurani hafez, héçe bútottún Allahwala, fir sáb buzurgo bair gori diye Allah. Subhanallah bole. Asé né nai? Imam sábor baf beggín alem. Añár baf de bal. Hé? No mato ká? Boro boro alem zedún asé, inor baf beggín alem. Lobonor math gore, dán haçe, fua imam sáb. Fua boro alem fir sáb. Hár karone, ó bái, bou hala óliyo, thiyar óliyo, gorib fuzzi óliyo, Bouwor feçi thík asé de, sina thík asé de tola, hé sinattú dud kái, feçi bát accíl de tola Allah dindar banaiyé de. Alhamdulillah bolo. Zar bou dindar, te óilde zomidar. Hamful nái, ekzonottú hamful asé, cúna candi asé, rong asé, sega asé, faijja tíya dehé, bouwa beforda, raitto óile maramari de, bouwore uttor mikká tóile bou toó mikká zagói. Asé né nái? Raitbór hoijja de. Hombolottú niyoli dúr de. Hoóde tui guilla mas di háiye de. Guilla mas keén goittí tui? Guilla mas di háile cánti faiba? Cúna asé huzur, añára thík ól. Torottor fára hoilé nái eri. Zar góror mazé cúna cani nái, hamful nái, oula mas di há, fuana mas di, mula cák di há, bou bou hala, kintu muhábbot asé. Zamair biyadobi no goré, zamai zetún no aiyé etún bou táke no hái. Zamai zodi házir no aile, mobailot tiya no táile, góre góre zai fún goré. Añár bái, tuáñr boddaré dhoggúa fún goró na, tuáñr boddaré dhoggúa ki goró na? Fún goró na. Héen hoi, zamailla hañdé, zamai niwoli zaile TikTokor gan no sá. Zamai duk goittó giyé, ze maiyafua TikTokor gan no sá, YouTubeor gan no sá. Ala nala gan, nas gan no saiyóre, nomás foré, Kuran foré, zikir goré, hár thaimor mazé zamailla dua goré. Kintu rong nái, sega nái. Zamai, bouwattu ki nái? Cúndor hom. Goribor zi. Kintu hálla dua goré, zamai zeénte baár gula hamot zagói, TikTokor gan no sá. Mobailot guná no goré, sob somoi fuain nunore fonná fora. Górot bua goré, alif lam fora, siyara fora. Zodi fora no failleyó, maye no zanileyó, fuaindóre suwale boita. Muúntu diyóre, ó fuziye, tuáñr bafe bicí duk goríyore hábar de tuáñrare. Gaimor fuça zalgói. Ó fut, hédin noye fiça diyé tor baforé fotót. Dahati fiçe, maincé fiçe. Ó fut, tiya ze ane, maincór suar hái. Bout báiyain asé, eçé sáta feça diya. Duare duare ki feça? Nohó. Afa sáta asé né, moila asé né? Nohó. Na, onora kemfor mazé sáta feça dódun gari loi nuaiyé? Na, hara abar de ín loi. Héçe fuaindór gú uddá de féle. Hosara, leçer feçer macíkor hoor uddá hoçé de. Hítare, híte hítare kuccól háiye din, turunza háiye din, hosara mosara kusaiyóre baltit diye, íte baltir mazé bóriyóre, maincór hosara fuaindór gú beggín saf goríyóre, házinna górot aiyé. Hara hábar de, bou fuain. Bou fuain TikTokor gan sola. Tor dol fara goille ar nai. Ó bái, ó maiyafua, ze zamaiye dina dinbór foror gulami goré, dán haçer duar odor goromot saitó za bura hagar di. Tor zamaiye ze tiya ane házinna 400 tiya ainné, hóde se motor ham goré de añár zamai, saitó za. Mosalla mariyóre feruka matá loi hotelat uçé. Héçe beton loile suar mare kondaktaré. Hozone fiça de. Hozone fiça de. CNG loi nuaiyé thenna fottún. Trakor salor uore, pikapor salor uore aiyé ei cítot. Kiyá? Hóde huzur CNG loi 50 tiya loi féle de tolla, 20 tiya di aiyé de. Hara hábar de fuzzén dóre. Hédun duk goríyore, duñjja bát háite óile hotelot no há. Kelar de somuza hái, adá zok faní há, saar duanot boi. 20 tiyar nasta há. Hotelot bát no há, hara hábaibolla. 100 tiya zaiboi, fuzzén dóre hábaibolla. Házinna aibar cót, ó fuaindólla nasta, bouwólla fiyazu. Aníyore, hé duniyar mazé en duk goríyore gaibor fuça felai, roidor matár goromot giyói, ek lombor gorom, ek lombor gorome maijjé roidor, dui lombor maijjé dánor gorom. Dán háçile gorom hoón fa, dánor gorom alada, aññí dán háçi, aññí zani. Ó, 800 tiyar dóre háçi de dán. Uzur de tolla, añáre 100 tiya beci diye. Aññí cuçar de fanna háitam to. Buijjó né, etolla añáre 100 tiya beci diye. Hóde huzur óine 17 din háçi lagatar. Hóde huzur ham tam goró bolla, ehóno dui boska soli fari. Onora zaibar cót diyo, háli górot nizai mui. Aññí zodi Kutubalam bazarot nizai fari, hántole dui boska añáre di fela foribo. Hé dur dure nizai de abar firaile guna no. Ehóno fari, alhamdulillah. Kiyá? Duk gorí háile guna asé. Molore fiçibo, hé, tui madarasa mosjid no dehós? Tui no dehós, madarasa kiyá no goros, mosjid kiyá no goros, hén no hoibo. Halali háiyon né moloi sáb, en hoibó de. Hén hoibó de. Alhamdulillah, háramit no zai ehóno. Fuaindóre za hábai, halali hábaibolla cesta gorí. Halal hábaibolla ki gorí? Cesta gorí ehóno. Bái, yián buzáitam sar. Ó ma boine, zamai de házir né aiccé, zamai de házir né aiccé, gaimor fuça, rode furi hala, gaimor fuça zori zar balu matat, nakor mazé balu, agagura rodor gorom, házir né meçi cuçi aiccé de thaimot, hétunor mazé bouwor hañsé ai foóñiccé goi. Bouwore hétunor mazé bouwore dorozar dikké, háçe dikké, besarattu ocánti búl laiggé. Roidor gorom, dam háçi ruarui, sementor ham gorí, volunteer ham gorí hoçé aiccé, górot aiccé de hétunot bouwe hoçé dorozat. Aiyóre thánda fanir mazé lemu roc di, sini diyóre, hoóñsi diyóre corbot banai diyé, zamai aiccé mottor agottún, toratori zamaire, hé duror mazé toóile mugán fusí diyé, fore, hóde ekká mu dúi, fore dúa osubida nái. Añár zamai zodi meçi cuçi óile Allah sombot, subhanallah bole. Ó maiyafua, no zanos? Bálobacá bana hombolor né goré de, bálobacá bana aññí dahá diyé bar. Zamai ede thaimot, age zamaire mugán fusí di corbot de, age ibá hoó. Hái baade zamair forannán thánda óiye, tuñí siyarot boiyó. Hoçé boiyó? Zamaire gusól hánat oçé oçé no durais. Óra no giyói, zamaire siyarot bocá di, tole gála búa diyóre, cíkkalot dóre gorom faní de, goromot dóre thánda faní di, siyarot búa gorai, tolottú gála búa diyóre, théngun dholi dholi dúi de. Hétunor mazé zamaittú háñcani aibó né no aibó? No mato ká, age ki diyé corbot, za fari eri. Faille dingu tingu zodi bouwottu thiañ táile aní diba deri. Aníyore. Hóde tui beçi dingu aintó thiañ hoçé faiyós? Hóde tuáñttú sur goijjí deri. Zamaittú sur gorí zamaire hába. Betele kutele no goris kiyá? Sabar tabar beiccé, thiañ dhola goijjé, zamaittú gas dóritte, zamai hamot zai no farer, abar niyalai de. Guná no óibo. Kintu zamaire hoó, ín óde óde aññí beicí tuáñlla. Honíkkare cúddor bafor uddá paracetamol loi di no faribi, zamair thiañ loi, jaiz nái. Ki nái? Hóde baba aiccé, añár bouwe hoódde, ki hoódde? Hóde zilafi loito bóle. Toi thiañ dese na? Hóde tuñí waz goró, aññí fúinni. Ki fúinnos? Añár waz ó sá maze maze bou aníba. Ki fúinnos? Zamaire besára babare kura zoraile jaiz nái. Toi zilafi dile de aró beza. Osubida nái, mamure thiañ 500 de. Añár dile kúci óilo, bouwor dile kúci óilo, uá dito de 200, yá faiye 500, hóoro kúci óilo. Subhanallah bolo. Ó ma boine, zamaire hoiyóre de. Guná no óibo. Guná no óibo. Ki hoiyé de? Zamai aiccé de thaimor mazé, tolottú gála búa diyóre thénduwai de, zamaire mufuzi de córbot hába, yar fore toratori bicánot nizai, bát de, ki de? Bát de, bát di baade, bou salon de hone aijjó no rane, ainné de bazarin, ranite deri. Hóde beçi bát dua ki di aiyóre ransé na, fore, tuñí duijja bát no hoó aññí zani, tuáñr tol fet. Fet ki óigiyoi, háli óigiyoi, age hoó, cákore bóle hormi cákore, cíkkale óile mular cák, tel diyóre, rucón diyóre, rainné kesa moris di zamair muúntu diyé. Zamair muúntu diyé, hétunor mazé muúntu di baade, zamaire ki gor? Luz somman gor. Zamai hoódde cák hoçé faiyós? Thiañ 20 thiañ accíl, ílla ki anni? Cák anni, kesa moris di. Bouwor zamair muúntu de, har muúntu de, zamair muúntu de, mon hóraf no gorí. Hétunor mazé di bouwor udu sai zai, yar fore hábai, yar fore ran. Ki gor? Randa bara gor, randa bara gor de óile, randa bara gorí baade, yar fore ó bát háiba né, cák di háiye de fet boijje, ecár nomaz fori zamai aiccé, ai baade, zamai no hoibar age sibi de. Subhanallah bole, suwab dabol fabi, suwab dabol fabi, zamaire no, zamaiye no ho, hoó sára ki de? Sibi de. Hóranot dóile bisi de. Honda gottí bisi ói, bisi ói sibi de. Bahám dholi de. Hédmot gor. Ki gor? Hédmot gor. E zamai de duk goillé yó duk táibo né? Táibo né? Foóra giyé dine din bór dán háitte ruwa ruwítte lobonor math goijjé, foóror gulami, bouwor hálot deki ki óigiyoi? Foóra giyói. Yaka házir no aiyé de thaimot bouwore dham maijjé. Óri Rofika hoçé re? Hóde así, íri dañcor dóilla goró. Diyé miskol uggúa foila cúrut. Hóde ki hoódde? Tor beçi ki hoódde mani, ere luça tuça hoó, ekka faní aní dese na. Hóde kettali óiya. Uggúa ere durer ar uggúa kulo. Tuáñr hom eçé attú hom niki? Sairgúa gosá di giyé goi fua. Ó dawat de kual faitte. Mammaye giyé goi ni. Moriyóre, ar cánti nai. Hóde cánti hoçé faiba, tuáñre bazar ainto hoilam. Hontú aiyédde, háli lari lari. No. Ain no dóijje na, uá bade hoidiri. Yá itattú guccá keén uribo lage. Hontú aiyédde, etú ma de háil laga. Hare afsus. Híte hoódde, hare thiañ no de, 3 din baade dibo de bóle hábor thiañ. Ói, bara tuáñre no de de. Hén hoói, hoçé gorom faní, hoçé corbot, hoçé ki, nam muke kuaror mazé jahannamor hóbor aiccé fán gorí dekí. Besara, hoçé cánti, cánti asé na? Cánti asé na? Ek ocánti baikká thiañ, thiañ no fán gorí. Dui lombor ocánti fet háli, duk gorí ai baade, zamai bouwor cehera gán hala. Mukor zuban cánti nai. Ó maiyafua, hé durot zodi zamai mara giyé de óile, monot hoctó fai, tor thíkana jahannam. Nauzubillah bole. Hóde añár zamai bal, gaza kuro, mod kuro, bal óileyo tor thíkana jahannam. أي امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze maiyafua zamai razi, mori zargói de thaimot, Allah hoódde, "Ó maiyafua, tui jonnoti." Alhamdulillah bole. Ze maiyafua dua goré, ki goré? Dua goré, héçe zodi zamailla dua no goré de óile, dua kobul óibo de cóndo óibo bole. Tor dua beza. Zetúnot át tulot, hétúnot halla dua gor. Zamailla dua gor. Ó Allah, tui añár zamaire hedayot de, namazi banai de, Rosulor torika wala banai de, sallallahu alaihi wasallam. Tahajjud wala banai de, tin cilla wala banai de. Ó Allah, bifod afod tú hefazot gor. Halla dua gor. Zamailla dua gor. Yián halla hoó. Halla hoó. Maiyafuaindólla hoó. Kiyá? Zamai maiyafuaindólla president. Zamai maiyafuaindólla president. Raza. Allah Rosule formaiye, Allah baade honíkkare sejida diya foitto, hare diya foitto, maiyafuaindóttu zamaire. Subhanallah bolo. Ó maa boine, añí tuáñrare hone ges maitto aiccí de no. Hóde hóde zamair naformani goille ki óibo? Ó bái boin, ze góror mazé maa bezal, zi bezal, fuaye bezal. Ze góror mazé maa bála, fua bála, zi bála. Ze górot maa bála óile zi bála, fuaye bála. Ze góror mazé zamai bou hoijja de, ze maiyafuaye zamair naformani gore, ocánti gore, zamair beyadobi gore, zamair mon háraf gore, hítaró zerfua arek górot biya dile híbaye mon háraf goribo, zamair kodor no goribo. Cíkka hattú? Mattún. Hattú cíkka? Maye tuta bebohár gore, galali gore, zerfuaye cíkka no cíke. Adar ekta maramari de, zerfuaye cíkka no cíke. Cíkka no cíke. Añár gótona añár góror. Añár góror hoiddé. Zerfua madarasáttu aiccé, añár zerfua juan óiye. Hoótte juan óiye, cóñço. Juan óibar agor gótona. Zerfuar hoódde, "Ozi, añáttu gom no lar, bicá de goi, tor abba aibó." Bicá dite íba balúc duwa diye. Zerfuaye howa diye, añára bammar bicá nor, maye añáre hoiye de, añár zerfuar añár góror hotá hoiddé. Zerfuaye howa diye, balúc diye duwa, hombol diye duwa. Maa hotún baade giyé kamarat. Ozi, eilla gorí ká diyó, amma, ononó añáre bicán bizaito hoiyé de. Ozi, balúc ká duwa diyó, abballa uggúa, onolla uggúa. Maye hoódde añár zerfuare, añár bouwe, guná óibo ozi. Kiyá maa? Balúc duwa óile, tor Allaye añáre maribó. Kiyá maribó de? Tor abba loi, añí loi balúc duwa óile faribó. Amá hone hoiyé, Allaye hoiyé dé. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé. Héen hoiyé bar, maye zerfuare cíkaiyé dé, ó zí eilla gorí dis. Hoilla gorí, hombol dinuware maye deháiye, tak gorí félaiye. Hé dehái, tuáñra hombol deháiye né? Guccá no óiyo né háli, hombol dehái tuáñrare. Ibá yó hombol, ibá yó hombol. Duwór dóre, dinuwa óre, dinuwa óre. Hombol uggúa, baluc uggúa. Ibá yó baluc, ibá yó baluc, duwá no laibo. Uggúa hé, baluc uggúa, hombol duwá óile tak. Yián óile Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zibon. Subhanallah bolen. Añár zerfuare hone cíkaiyé dé? Buáñri báiye. Honnúa ye? Buáñri báiye. Añár zerfua nize hoódde, ar din. Añí nize, añár hane no fúnileyó maye fúinne. Hone fúinne? Hone fúinne? Maye fúinne. Hoódde añáttu amma loi, abba loi re, honódin síra no neçe. Hone hoiyé dé? Zerfuaye haré hoiyé dé? Añár uggúa dadi, dhoómma, añár uggúa dhoómma óiye zerfuar dadi, hár dadi? Añár dhoómma óile zerfuar ki? Dadi. Dadi. Óde dadi, héçe beraite giyé bóle. Óde dada ká uçé neçe, óde tor dada héçe neçe na, añí héçe neçi dé. Guná óibo, kiyá? Añáttu amma loi abba loi re síra no neçe. Hone hoiyé dé? Zerfua añáre bái haré hoódde. Añár zeçáre, sazire hoódde, kiyá? Ammaye hoiyé dé guná óibo bóle. Añí honódin no dekí, abba loi amma loi balic uggúa neçe dé. Hombol tinnúa óile uddúa, tak gorí ore gúnza dé. Amma loi abba loi mocóri uggúa, baluc uggúa, dadi onottú guná óibo, dadare síra baluc diyó dé tolla. Hone hoiyé? Ammaye hoiyé dé. Hín ar din añár górot aiccé dé, añár dhoómmaye, añár bouwor hóri, hár hóri, añár dhoómma óile añár bouwor ki? Hóri. Hóde tolla na, añár kamera dekké tamacá. Mocóri dhekki dé, dekké tolla na. Añár natiye hoiyé dé, hóde añáre biçi tecarar, hár hóde bouwore, hóde biçi añáre Zoinabe tecarar, Zoinabe ki hoiyé dhoómma? Hóde hoiyé dé, dadi tottú guná óibo, onottún síra gorí ore dadare neçaiyó dé, hombol dóba diyó dé, kiyá? Ammaye no gúnza. Yián buzái dé añár góror kissá hoiyé dé no. Añár zerfua, añár góror zindegi dekké no dé. No mate ká? Ó holizar maa boinain, añí bála, añár bou bála hoiyé dé no. Añár góror zindegi añár zerfua dekké, cóñço óite juan foijjonto. Añár mocóri, añár hombol, añár maa bafor zindegi, zehétu zerfua dekké, añár zerfua zodi hoór górot za, zamair loi zodi zindegi gorí 11 fua, baluc foron no goríbo, no goríbo. Hone cíkaiye? Añár zerfuare maye cíkaiye. Ó ze, tor zamaye tore mari zodi kual fári fela, siri fela, bisar fore baluc foron no goríbi. Ratiya tor zamai zodi guccá gorí baanna neçe, noóile tor zamair dháke tákibo, noóile fot dóri tor dháke loi aníbi. Bisar foron no goríbi. Hétolla maa bála, zi bála. Bái, guccá no, onora hono. Guccá no, háñci bála hoiddé no, añárar zindigi kuccí alot dói. Hétolla añárar zerfua, hoór górot zaire emmain no óiyo, siyasi ofisot bisar. Kiyá? Zamaire dháke bolot goru. Zamaire tuita bebohár gore. Honókkar matamati óile bisar forók ói giyói. Hattú dikké? Mattún. Ó maa boinain, maa óile de beggínor fiftiri. Maa óile de beggínor fiftiri. Añár hoó, añár maáre hoó de, añár zerfuaye nize, añár góror hotá hoódde, tuáñrar hotá óile ek dóriba. Tuáñrar hotá óile, dada, tui kiyá dadire doli no dos honódin? Haré doli no dos bóle? Hé zanattú aiyá mazé baiddam. Hóde kiyá? Tor dadi doli no zane? Hóde kiyá? Dadiye hóde fiçót tula ottá niki? Hóde tor dadiye hóde aijó buró óiye niki? Hóde kiyá? Amma buró óiye niki? Abbaye de ammare doli de. Bái, guccá no óiyo, maa boinain, yiánolla hoódde, honnanolla. Honnanolla, ze góror mazé, ze góror mazé maaye bafore fiç doli de, maaye bafore hédmot gore, bafe maáre hédmot gore, hé zerfuaye hoór górot zaile zamair ki goríbo? Zamai ki goríbo? Híba biyadubi no deké, hondin goríbo? Hédmot goríbo, biyadubi no goríbo. Ze góror mazé maye bafor ezazot sára boro górot no za, melat no za, hé góror mazé zerfua yó zamair ezazot sára hoçé no zaibo. Zeçé eçé no zaibo. Ze góror mazé zamair loi tui tai, ala nala beteilla tui teilla bebohár goré, ratiya hoijja de dinot de, hídare zerfua cíkke, hóor górot zaile hoçé bebohár goríbo? Zamaire yó gulamor dóilla bebohár goríbo. Ó ma boin, tuáñra óila de fuaindor fíftiri, jonnotor fíftiri, tuáñra óila de fura fuaindor micin, fura dindarir micin. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Subhanallah. Duniyar zoto sommot, iínottú aró dami sommot za asé iín beggín sommot, iín beggín zodi ek dhákottu de, uggúa dindar maiyafua zodi ek dhákottu de, híinottú aró maiyafua bari óibo. Alhamdulillah bole. Dindar maiyafua ze górot asé, tar héttor zomidar ar nái. Subhanallah bole. Hon maiyafua? Dindar maiyafua ze górot asé, hítar héttor dami manúic ar nái. Subhanallah bole. Bái, asé né nái? Binna górot zaibar cómot bouwore dehé de Kuran forer, zargói diya ki dehé? Binna hamot zaibar cómot bouwe ki fore? Zamaire bidai diyóre, zamaire ki de? Bidai de musafa gore. Ki gore? Ze maiyafua zamai hamot za, ó ma boin, zamai zeddúrot hamot za, aibó de biccác asé né? No mato ká? Zamai binna hamot giyói, asorottú hóbor aiccé de, thánda fori uçínottú naddiyóre gari mara giyé. Nile eksiden ói mara giyé. Folana zagar mazé mara giyé. Zamai firi aibó de hóbor asé né? Lac ói zaibói. Hétolla ó ma boin, zamai zodi binna hamot za, sóorit za, duanot za, ketit za, zeçé zaibo zouk, zamaittú maf sa, ó adoror zamai amar. Tuñí zorgói, rati añí tuáñr fuare aiccílam, hono karone bul óile maf sai. Añár zibonor za bul óiye maf sai, hazir nái bade biccác nái, faisala hár átot? Hái, faisala hár átot? Hár átot? Allar átot. Hétolla ek minit ó biccác nái, ek minit ó biccác nái. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zettót mazé Azrail foóñsibo, ek minit fissá muúmikká no dibo, duanottú górot aibar cúzuk no dibo. Ó ma boin, zamaittú maf saiba. Tuñí zorgói, ratiya tuáñr fuare aiccílam. Óite fare tuñí añáre tuaila, añí gúmot aiccílam. Óite fare honó dhákottún bul óiye maf gorí do. Dui lombor mazé añár háyator bul óile maf gorí do, za tuáñr loi zindigi. Tin lombor, zodi faro, fañs ottó nomaz san daimi foijjó, zeçé zaiba zo. Fañs ottó nomaz san fori felaiyó hamor mazé. Ó ma boin, yián hoiba, arekkán zodi faro, zamair loi zaibar cómot aza-azi goró. Fuain de no dehé báli de. Héçe hodún fuain asé de, buddí ola. Ín or moddé aza-azi goille, ammale ammale, kúci de cek baba. Íte gura to no óibo. Íba gura. Hétolla fuaindor muntu no, alada kamarat. Ó ma boin, zaibar cómot zamair loi ki gor? Faille aza-azi gore, zamaire bidai de. Yián óile cántir zindigi. Cúna cáni no laibo, dami mobail no laibo, Kanada, Malaysia, fuain no laibo. Ze góror mazé Rosulor torika asé, gór yián jonnotor gór. Subhanallah bolo. Kiyór gór? Jonnotor gór. Kiyór gór? Jonnotor gór. Dui lomboror mazé zamai zodi hazinna górot aiyé de óile, ki aiyé de óile? Hazinna firi aiyé de óile, zamai aní farok, no farok, aintó óiye de, guilla mas, kural mas, oula mas, datila mas, hazinna zamai ainné de, ebbuna mula cák. Noóile hormi cák, noóile ki cák? Hormi cák loi górot aiccé. Tuáñre iín no aintó hoilam de, masór hotá hoilam. Iín aññí hái fari né, fuainde hái fari né, hén no ói, zamaiye zuún ainné, iín kúli sa, sai baade alhamdulillah. Hén hoiyóre, zamaire kúci dáha, zamai aiyé de thaimor mazé háñci dáha. Kúci dá, zamaire mon kúci gor. Hóde huzur zamai aiccé dé, añár zamai házir no firi aiccé. Hóde namuk andár. Ki andár? Hóde namuk andár ká tuáñr? Hóde beçi aziya 5-6 din óiye. Thiañgún diyé, 3000 thiañ faiyí, 6 dinor beton. Hóde añí eccót hañsi giyói. Añí eccót náki lofélaiyó hoói no fari, náki fori giyó hoói no fari. Hétolla kessú aní no fari. Añí eccót baikka goríyóre duwa cagor buna anní. Fiyazú baikka gorí anní de. Ó bóin, 6 dinor 7 thiañr beton hoçé giyói? Fori giyói. Héen zodi hoódde óile, ó maiyafua zamai íbar mon ocánti né náki cánti? 6 din dán háitte de niya, ruwa ruwaidde bolondore bolondiyar goijjé de niya, mac diyar betonor thiya, mac diya ham goijjé de betonor thiya, ofisottu aibár cót thiyagún, noóile thukaiye lofélaiye, noóile fori giyói. Ocánti ekka gela buli beci laibo. Mac diya betonor thiya, idukku duk gorí há de manúic. Raká aibár fúçar thiya fori giyói, monot ocánti ekka ekka asé né beci asé? Hé duniyar mazé górot aiccé, tuáñre ki ki ainto hoilam, fuaindólla, añálla, 6000 thiya beton faiyó, 8000, ki ó bóin, beggín fori giyói náki lofélaiye hoói no fari. Añí baikka gorí iín anní de, tuáñre bade gozobe. Héen nohói, hítar dil bái zaibói. Jahannamot zabi. Ki hoitám huzur? Zannat amar namuk andár, hé duniyar mazé beci ocánti. Oinot furilé uddá ocánti no laibo, fiçilé uddá ocánti no laibo, tar mon beci ocánti. Macor beton hañsi giyói, fuaindólla kessú aní no fare, tui sára diyódde aní no fare. Hóde huzur ki goittám? Hé duniyar mazé zamaile musafa gor, faille azazi gor. Hóde huzur fuain asé, oinno thaimot gor. Hóde huzur, toi namuk andár, kutu di faros, guta di faros, háñzai faros, zeéngorí faros, zeéngorí zamaire háñca. Jonnot fabi, alhamdulillah bolo. Ze duniyar mazé zamair mon ocánti, hé duniyat zodi zamaire kutu di fare, guta di fare, ze honó laine, 6000 thiya hañsi giyói de, endilla ocánti ówa foribo? Añí así de none. Ki hoó? 6000 thiya zogga, ocubida ki? 8000 thiya hañsi giyói, añár zamai añálla firi aiccé, añár zamai añár górot aiccé, añár asá. Subhanallah bole. Thiya hañsile zole zogga, añár zamai no hañse, añár zamai no hañse, añár zamai eksident ói no more, añár zamai firi aiccé, 6000 thiya bad do, ocubida nai, añár dhalor de sol bisi ere 1500 thiya zoma goijjí, iín loiyóre duanor baikka do, zilafi ano, faille lappa zuwa ano, banaiyóre tini zone háiyo. Zo, eto ocánti no dahaiyo. Kiyór thiya? Thiya zoggói, añár zamai aiccé, añálla cúnar cán. Zamaittú duk táibo né? Ocánti táibo né? Ó maa boine, ze maiyafuaye zamaire endilla cánti diyóre hotá hoi fare, hóde beçi mobail uddá lofélaiye. Ki uddá lofélaiye? Thiya loiye de no, hédin na 14,000 thiya di mobail loilam. Beci fet fure biçi, mobail ola fure beci. Kiyá hátor jinis. Mobail loi lofélaiye biçi. Tukaiye thiya só mobail loi lofélaiye. Hétolla banna hoódde, age bák kailo. Héçe sokor faní zargói, hálla fet furedde. Hálla no furibo? Añár mobail ola beci fure, saiyó na tuáñra. Fuain háñsile zeilla hañde, héilla hañde hodune. Ói, añí ekdin mobail tuáñra bade ki aró to document mobailot asé, zin dorhari jinis. Fet fure, toi mobail ola, há, bát hádde ere bole sokor faní fela. Kire? Ki tuáñra hono hoçé bezar lagaiyó né? Tur biçi. Alala hotá hotá. Toi ki sokor faní ke felor? Mula cák di bák kodde, no biçi, tui mula cák aní diyó de, aní de cukuriya. Toi hañdor kiyólla? Tui biçi mobailor mazé biçi fuaindor sóbi accíl, mammar sóbi accíl, hínolla fet furedde. Óggoi, hóde biçi 14,000, añár 6 mac dola gorí mobail ar loi fariyum né? Añí duk gorí óre thiañ fai de 300. Mace 6,000, ki baikka diyum náki mobail loiyum? Sinta no goijjó, bát háilo, bouwe bole engori hamfur kúli félaiye. Ki kúli félaiye? Zamaiye de ebarite bát hár. Hamfur lum kúli loi muúntu diye. Iín añár mohórona, añár cúna. Bañdá dile do, besile beso, mobail loiyóre aiba, añár muúntu nam mukandar no goriba. Subhanallah bole. Bouwottu ekka ekka, zamaittú kúci laibo né beci laibo? Hamfur kúli diye, mobail 30,000 thiañ lo, 15,000 thiañ lo. Añár cúna no laibo, añár zamaire háñca foredde añáttun. Hén hoilé zamair mon na hoto kúci óibo, Hoto mon dhoóñr óibo. Zamai ibá zodi hañsé faijjó de óile, hé zamaiye tui zodi házar mon hóraf, bou zodi ibá hala óileyo, zamai ibáye moronor baade sogor gori felai dibo. Koboror dháke zai, "Ó Allah, añár bouwore maf gorí de. Añár bouwore." Yián óilde cántir zindigi. Cúna cáni beci, tiañ beci asé, yián no. Ze góror mazé bouwor hotá zamai no fúne, zamair hotá bouwe no fúne, maramari, ocánti, adá raitta hombolor bútore hoijja. Héttor ocánti ar nái. Ze góror mazé tiañ foicá nái, duk gorí há, kintu zamai bou ki asé? Muhábbot asé. Forok no goré, incá no goré, gór yián jonnotor gór. Alhamdulillah bole. Kiyór gór? Jonnotor gór. Hé hísabe ze góror maa bála óile ki bála? Zerfua bála, fuain ó bála. Maar zoriya fuain dindar ó. Maa zodi bodkar ó, beci bák fuain bodkar ó. Haru zuza. Baf imam sáb, baf moloi sáb, maa befaroda. Maa, eriyar hotá hoiddé no, mesal didde. Házaro asé endilla. Molor bouwe zamaittú talak kúzedde aifúnni. Imam sábor bou. Kiyá? Kemfor iín dekíyore hare no maner yá. Kemfor foribec iín dekíyore molor bou de ki ói zaga? Molore dam no de. Toi, héndilla bout asé. Moloiye hoilé burá ibá gaar no dis biri, fuaindór hoóri no dis susfen. Hé, hátor dhoddho goré na. Moloi sáb kolot de ne. Uitará de gaar di fara, molore dhekka mari mikká gorí fele. Moloi hoódde en goitté te keén goríba? Te keén goríba na, haçile félai do na. Kesa tor haçi faiyum. Zamai no táile ki ba? Kesa tor haçi. Hoódde, tui no táile Kanada ni zaiboi. Zamai no táile haçi zaibo. Kanada. Ó maa bóine, Kanada zai faribi, zamaittún sombot pitibit kiyó nai. Subhanallah bole. Adá raitta zilafi farane kúzaren goilé, duainnare zaiyóre fot dóri tulí di zilafi aní di boille zamai. Híba honnúa? Zamai. Bái, kiyá no zai? Yián buzai de zar bou bezar, héttor laánot kiyó ar nai. Zar bou dindar, fordawala, Allahwala, héttor cántiwala kiyó nai. Subhanallah bole. Hé hísabe bái, aijjó de añárar ó maa bóine, añárar zamai ki jinis, zamai ki rahámot, zamai ki jinis, añárare zamair théngor tole jonnot, zamair tole jonnot. Rosulor hádis, "Ayyu imraatin matat wa zawjuha anha razin dakhalatil jannah," aw kama qalan nabiyyu alayhis salatu wassalam. Hoódde huzur, kibábe ekzonor bou mara giyé, bou híte bóle koborstanor hañsat zaiyóre hañdat táke, házir noóile hañza goi. Bou héla fet fure de na? Besara bóle hañde, bal manúic, ki manúic? Boulla fet fure de hañde. Maincé hoódde beça, boulla engori hañda foribó né ki? Ar uggúa biya goille hon bou no né? Ó bazi, bou ar uggúa biya goille ibár dóil noóibo. Kiyá? Hoódde ibá uggúa maincór ziyó accíl. Hone hoódde, alhamdulillah. Zamaiye hoódde, ó bazi, boulla hañda no foribó. Hoódde boulla hañdi de. Ek lombor beci fet furedde no. Añí zani de koboror mazé azab dibo, azab dibo. Kiyá? Añár bouwe añár fuaindólla buli nomás thík moto fori no fare, añár fuaindóre fundúa diya foijjé, añár fuain fara foijjé, añálla buli nomás kaza goijjé. Añálla buli ki goijjé? Nomás. Añár bouwe uiththó saiyé, uiththó no di. Ki no di? Morottor mazé añí aiccí beci búk laiggé. Bouwe hoódde añí nomás no fori, age biçe duwa bad dese na. Beci búka aiyé. Añálla cák rainte rainte ecár otto goli giyói, magribor nomás kaza goijjé de, añár bouwe añálla buli. Bóut ottór mazé añálla buli añár bouwe nomás kaza goijjé, añálla buli añár bouwe ruza, bóut betal óiye de asé. Hétolla fet furedde añár bouwore koboror mazé azab dibo, híanolla hañdidde. Hoódde tui razi né? Ó bái, ó imam sáb, añár bouwore añí dile maf gorí di. Ó morotfua, tor sogor faní foredde, bouwalla ahál dile maf gorí diyó dóre, Allaye tor bouwore maf gorí diyé. Alhamdulillah. Ó maiyafua, zamai zodi halaiya, leçaiya, gulam ó, lebar ó, bolondiyar ó, dán haçaiya, ruwa orilla ó, zamaitolla jonnot, zamaitolla president. Yián zodi buzí faijjó de óile, tor héttor jonnoti maiyafuar nái. Alhamdulillah bol. Ó maa boináin, aijja óite zamaiware zebábe babe ebáre mon kúci goríba, zeddúr faro. Ki faro? Zeddúr faro eddúr ki goríba? Ek, dui lombóror mazé, ek lombóror mazé maiyafua zodi hóraf óile, zamai naras óile hoçé? Jahannamot zaibou. Maa hóraf óile fuain ki ó? Imam sáb, moloi sáb. Baf kintu buzurgo, amir sáb, moloi sáb, maa beforda, maa biyadob. Fuain beci icca maar uzu zaibou, imam sábor uzu no zaibou. Mone rakíba, har uzu zaibou? Kintu maa, baf bal, baf ki? Bal manúic, volunteer, dán háçer uore, maa uwa fordawala. Baf ki hoiyé? Duk gorí há, lebari gorí há, duk gorí há, meçi haçi há, din mozuri ham goré, kéti goré, besara awam manúic, siyarot dólu aiyé bóle, fañs ottó nomás foré kintu. Kintu bou uwa fordawala, dindar, nomás foré, tahajjud foré, zamai no tákile sokor faní zari zamailla hañdé. Tahajjud foré, ecerak foré, zamai, maiyafua íba zamai góttu niyolile, TikTokor gan no sa, YouTube no sala, guná no goré, mobail zamai eri zaliyo, waz fúne, audio mazé, solomboror boyan fúne, kerat dure mobailot guná no goré, maiyafua fordawala, dindar, zamair ejazot sára honikka no za, zodi héndilla balottún mettilla óileyo, maa fordawala óile, háfez alem Allahwala baribou. Alhamdulillah bolo. Har uzu zaibou? Har uzu zaibou? Kiyá fet bála? Ki bála? Ze fetot accíl íba bála, híba honikka no dahá fet íba. Ze sinattú dud háiye, hé sina honikka no dahá. Zamai baade. Hétolla sina yó bála, fet ó bála. Ar dui lombóror mazé Allaré dhora. Hé íba bou íba zodi balor bou óileyo ki dibou Allah? Dindar fuain dibou. Allah añáráre, añárar maa boináinoré dindar bolla toufik douk. Allahumma amin. Añí ekkán hotá hoi céc gorí di. Ó maa boináin, añára ze hoi, Hozorot ji Moulana Iliyas sáb rahmatullah alaih, nam fúinno né tuáñra? Híbar zibon ekkán hoiyóre céc gorí diyum. Hozorot ji Moulana Iliyas sáb rahmatullah alaih, zibár karone, zibá Diyobonor fonná fori, Diyobonor farek, zibá Serampur madarasar mazé sagori goijjé, zibá Hozorot ji Moulana Zokoriya sáb Cekul Hadis rahmatullah alaih Fozail Amalor ustad musannef, híbar sasa, honno Hozorot ji Moulana Iliyas rahmatullah alaih zibáye toboli gorí niyalaiyé. Híbar mehénnotor karone Amerikar Kiristanor górot uddá Fozail Amal foóñsoi. Alhamdulillah. Kolima fori musolman óiye. Har mehénnot? Hé? Yurop kande, New Zealand, Switzerland, Australia, Amerika, Jarman, Yurop, Raciya, házar házar Kiristan kolima fori musolman óiye Moulana Iliyasor sokor fanir karone. Subhanallah. Házar házar aleme háziri diyé. Añí zani faillé yó dure zará aiccé. Kiristan musolmane, bái, ki karone? Ekzone háziri dedde, hóde añára Afrika gelam. Cillale hoçé gelam? Bangladec to Afrika. Héçe bóle dikké de. En zo, itara bóle gasto goitto giyé de, zaite laiggé 35 minit, aite laiggé 35 minit. Ho gonta óiye? 1 gonta 10 minit. Ekkán góror mazé asór fore ki goré onorar eçé? Onorar gastor din ki bar? Cómbar. Óiye, gasto goitto giyé de eçé. Ek góror mazé bóle giyé de, aite hoddúr laiggé de? 1 gonta 10 minit cómoi laiggé. Farale ekka ekka dure né beci dure? Gór yíanor mazé zolor bútore Afrikar hotá, Afrika. Héçe bóle giyé de, hé góror mazé bóle dawot dito giyé, gura uggúa zerfua. Héçe hé bacále hotá hoi fare de óile ki asé? Rabar asé. Bangladec to jomat giyé. Héçe de hoódde, "Ammu, tuáñr abbu koi?" "Abbu sób gugdarit gese." Hé bacále zuab diyé, subhanallah. Hoçé giyé? Folana zagat. Aibó hoódde, tuáñr abbare binne, añárálla ottóre to hoiyó, abba asór ottót ottóre faribó de. Kiyá? Añárar eçé sób guzari morkos eddúr dure, zeçé añárar entún abbattún 2.5 gonta añça fore gari sára. Ho gonta? Gari no gole. Ki no gole? Hén zagattú za foré, 2.5 gónta áñça foré, garí rasta nái. Héntu zaiyóre toóu abba hoçé za, yar uore adá gónta garí sóre, hé dur dure zai, hoddúr óibo? Héen goiyé bar, abba héntu zuúror fore za, mooror age age morkozot foóñse de, áñçiyóre, subhánallah. Yar fore abba aibó de haliya zuúrottót, aile hoiyúm. Hoóde tuáñr abba tobolik goródde ho bosór? Añára musolman óiyi de 11 bosór óiye. Subhánallah bolen. Ki óiye de? Toi abba 11 bosór óiye, yar fore tin cilla lagaiyé, tin cilla háitte de hénnan tulóti abba eddinó cók guzari aiyó de. Alhamdulillah bolen. Añárar baba tin cilla hári cók guzari aiyó de, añár baba 2.5 gónta áñçiyóre cók guzari za, eddinó cók guzari banno de. Tuáñttú ki gorí sole? Añáttu kéti goré, duk gorí hái de, kessú nái, bínnalla de soillái. Subhánallah. Hén manúic hoçé zagói? Hé dur dure, hone áñçiyóre ho gónta gila morkozot? Ho gónta gila? Ennáttu morkozot za foré goilé mottor, hoóde tren sistar. Ó bái, cók guzari wala. Yar fore fozaile amal talim der. Ítara ki diya? Hoóde ibá ki? Fozaile amal. Hoóde tuáñttú hone kinné? Abbaye ainné de Bangladecóttun. Alhamdulillah bole. Bangladecót cillat gil abba, héntu ainné, añár góror mazé aijja 9 bosór óiye talim sole. Ho bosór? Ho gónta sole? Binna adá gónta, ratiya 1 gónta sole. Ratiya? Hoçé? Afrikar zolot. Fozaile amal kibábe golilo? Ó bái, Afrikar zolot fozaile amal giyé de. Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alai sokor faní mehennotor kurbanir karone házar házar kiristanor decót aijja fozaile amal toblig foóñiccé. Alhamdulillah. Hoóde huzur Moulana Iliyas ettór Allar oli, ettór buzurgo kibábe óilo? Bormát foóñiccé, fura duniyar kuna kuna hoçé foóñiccé. Tobligor mehénnot hár zoriya, fottóm Hozorote Moulana Iliyas, dui lombor Moulana Yusuf sáb, tin lombor Hozorote Moulana Enamul Hasan sáb rahmatullah alai, duniyattú giyé de tinna hozorot. Héçe fottóm mehénnot aijja añárar góre góre talim, góre góre solombor, góre góre toblig, mosturator gór, mehénnot, fura duniyait, e zagat, Kutufalong, Nasaribag, héntu loi toloi, Unsibarang, asé né nái? Sambargul, Jamtoli, Baluhali, Tenghali, Hakimbara, eçé óito loi, Camp 5 óito loi, fottí górot, fottí mahallat, Faskam, talim, gasto, umumi, iman ekin, asé né nái? Hususi gasto, usuli gasto, talim gasto, umumi gasto, tockil gasto, talim óite fottí górot, mosturat, 10 dinna, cilla, 3 dinna, maiyafuaindor, alemor, cár, e mehénnot, hoóde huzur añárar mahallat, cómbare mokami, budbare beruni, in beggín aiccé de, Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alair sokor faní, kurbani mehénnotor karone. Subhanallah. Hár karone? Híba hontú baire hoi faro né? Yián hobolla hoile, Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alai hár zoriya baire de hoi faro né? Eto boro alem, eto boro dari, uggwá añdá maiyafuar zoriya. Hár zoriya, hár zoriya, añdá maiyafua. Itihasot leká asé. Zibáre Hozorote Moulana Iliyas sábor fuare mehénnot goijjé, hé uggwá murubbire háile ottá íbattú usalli. Subhanallah. Moulana Iliyasor dadar edde nanar zindigi edde usalli. Hozorote Moulana Iliyas sáb rahmatullah alai nanir gán hoiddiya. Moulana Iliyas eto boro alem, fura duniyait dai kene borilo. Hár zoriya, uggwá añdá maiyafua, ó maa boinain, e hotagán fúnilo. Maa bála óile, nani bála óile, zí bála, zí bála óile fua bála. Naniye ki goijjé? Uggwá bála añdá. Ze thaimor mazé Indiya Kiristane, Ingiraze házar házar alemore zorai felar, Dillir zominot en uggwá bála gas no accíl de, alemore no thake de. Hare no thake de? Alemore fáñci no de de, en uggwá gas no accíl de Indiya. Házar házar alem ek gator mazé 200 300 mas haçiyóre bóle dhali diye. Nauzubillah. Indiyar zominot ze thaimor mazé Eén ekkán cómot giyói, boro boro Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alai, Husen Ahmad Modoni rahmatullah alai, Acraf Ali Thanvi rahmatullah alai, Rocid Ahmad Gonguhi rahmatullah alai, Cáh Ataullah sáb Buhári rahmatullah alai, Cáh Abdul Aziz sáb rahmatullah alai, boro boro buzurg, boro boro oli ókkol, Saranfur, Holil Ahmad Saranfuri rahmatullah alai, Mufti Kefatullah sáb Diyobandi rahmatullah alai, boro boro ustad ókkol, házar házar Indiyar mazé oilor holat neçaiye, ziyól diye, fáñci diye, ekmattoro imanor karone. Kiyór karone? Ekmattoro ekkán hoiyé de, madarasa solbe, toblig ó solbe, jihad ó solbe. Subhanallah bole. Yíanor karone mehénnot goijjé de etolla, Ingiraj ókkole jihador hotá hoiyé de etolla, tobligor hotá hoiyé de etolla. Mosjid madarasa Buhári fora foribo, Buhárir madarasa hótom hobe na. Buhárir madarasa hótom ho nahi sakta. Buhári solte rahega, Kuran ki kanun solte rahega, Islam solte rahega, Muhammad ka zindagi sallallahu alaihi wasallam solte rahega, madarasa solte rahega, hafezkhana solte rahega, tablig ka markaz solte rahega, jab tak iman rahega. Subhanallah. Zotún foijjonto añára imanwala baki así, otún foijjonto ki roibo? Alem baki así, toblig ó bondo no óibo, morkoz ó bondo no óibo. Fáñci zodi aliyó, hén hoiyé bar, házar házar alem ói Mahmudul Hasan Diyobandire direct sesaiye. Acraf Ali Thanvi rahmatullah alai, Hakimul Ummot, fiça háiye. Añára Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alai, ziyól háitte fiça hábaiye. Añárar imamor uddúa. Buijjó né? Cáh Ataullah Buhári sáb rahmatullah alai fiça háiye. Rocid Ahmad Gonguhi rahmatullah alai ziyól ar fiça. Husen Ahmad Modoni rahmatullah alai ziyól fiça. Fottí zonor hañsé fiçaiya aiccé, ziyól aiccé. Yíaiyó zará jihador hotá hoibo, imanor hotá hoibo, Kuranor hotá hoibo, fiçaiya aibo, ziyól aibo, fáñci aibo, guli aibo, haçai aibo. Tarfore iman aur jihad rahega, inshallah. Iman aur jihad rahega. Jab tak andar ruh rahega, zotún foijjonto córilot foran asé, iman ó solibo, toblig ó solibo, madarasa ó solibo, bondo no óibo, jihad ó solibo, inshallah. Ki solibo? Jihad ó solibo. Zettót mazé házar házar alem haçi félar, zorai félar, Ingiraj ókkole kiyólla alem haçi félaile madarasa furai zaiboi. Islamor gujja ki? Alem. Alem zodi haçi féla, zorai féla, nosto nabud gorí félai, madarasa goróya no táibo, Buhári foróya no táibo, Kuran foróya no táibo, manúic iman lon no faibo, samne aiyédde ummot iman lon no faibo, añára zatot aní fariyum. E niyote alem ókkolore gase gase haçi dula, gat ek gatot 200 300 dháler. Saádde alem bole uggúa uggúa tuáñre far. Házar házar madarasa furai der, Buhári furai der, Kuran furai der. Hé thaimot uggúa bole añdá buri. Ki buri? E hotá gán barit to céc gorí di. Añdá buri. Ki buri? Añdá maiyafua bole laçi dóri dóri, "O Allah, Bukhari padhane wala, Quran sikhane wala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka zindagi dikhane wala, akhlaq-e Rasul sikhane wala, ummat ko bachane wala, madrasa bachane wala, hafizkhana bachane wala, jihad ko bachane wala, iman ko sambhalne wala, beiman ne khatam kar raha hai. O Allah, kisne Bukhari padhayega, Quran sikhayega, iman phailayega? O Allah, ab kya ho raha hai? Abhi kya ho raha hai?" Hén hoi, ummot kibábe jahannamottú basibo? Aane wala ummat Quran kaise payega? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka zindagi kaise payega? Madrasa Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmizi, Abu Dawud, Nasai kaise payega? Quran aur hadis kaise milega? Ghor ghor ummat kaise basega? O Allah, hén hoi bole Allar hañsé hañder. Uggúa hañdá buri maiyafua. Har fikir? Ummotolla hañder de. Halla hañder de? Alem de beggín zorai félar, madarasa furai di félar. Sáf dóngco gorí félar. E ummot Buhári zodi foráiya no táke, hefzohána no táke, tobligor borkot no táke, sámne uçódde fuainine ki lon no faibo? Ayeme jahaliyotor dóri zaiboi. Din lon no faibo, sinno no táibo. Ó Allah, hén hoi asmanor uzu sai sai bóle hañdir. Hén goitté goitté bóle, híbattú uggúa zerfua asé. Ki asé? Zerfua. Bout dure bóle hóbor saite saite, ar uggúa zerfua alemoré di faittám. Saádde bóle alem beggín zora félar. Alem beggín tura mura lukai táikke, tura mura zora féler, haçi félar. Hén thaimor mazé uggúa imam sáb lof faiyé, giyé bóle, "Ó imam moulana hozorot ji, aap shadi karne wala hai, ye bhi malum hai mujhe. Tuñí cádi goróya. Tuñí ki goróya? Cádi goróya. Agar shadi karna hai, ijazat de, mera ek beti hai." Tuñí zodi cádi goittó só, añáttu uggúa zerfua asé, híba tuáñre diyum. Híba haré diyum? Main shadi shuda hu. Mera bibi tha, wo mar gaya. Rukhsat ho gaya. Añí cádi shuda, añáttu uggúa bou accíl, añí biya tha, híba mori giyói, híbattú uggúa fua óiye. Hoóde añáttu uggúa fua óiye, añí biya tha. Ki óiye de? Añár bouwá fua óiye, ói baade duniyaittún giyé añí biya tha, tuáñr zerfua tó añí biya tha. Ek lombor añáre dile, añí biya tha, tuáñr zerfua añí biya tha, no haçibo. Dui lombor, házar házar alem zora de de dehó, takid de no dehó, gañtin alem loi haçi haçi gañtin bórai diya, házar alemor holla no dehó, añáre zerfua dile, hoddin baade añáre dóri zora dibo, tuáñr zerfua rani ói zaibi. Hone hoódde? Moulana híbaye. Híbar nam Moulana Ismail sáb rahmatullah alaih. Ki nam? Mosjidor imam. Híyar mosjidor nam accíl de Nizamuddin. Zagar nam Bangla Wali Mosjid. Nizamuddin mosjidor nam, elakar nam. E Moulana Ismailore hoódde, "Ismail, ó Moulana, aap shadi shuda ho, mushkil nahi hai, koi dushwar nahi hoga. Agar aap ijazat de, main dene ke liye taiyar hu, aap ke liye shadi." Ehón zodi ijazot do, añár zerfua tuáñre dibolla ki razi, to añáre zodi mari féla, hone hoódde? Moulana Ismaile hoódde, kafer ókkole ze haçahaçi aiyér, añáre zodi zorai de, mari féla, añáre zodi mari féla zorai de, tuáñr zerfua rani ói zaiboi, tuáñr uggúa gura zerfua, tuáñttu kiyó nái baf sára, añáre noiddo, tuáñr zerfua rakó, uggúa alemoré nodi oinno maincóre do. Añáre lottali mari féla, bái lukai lukai así. Mosjidor imam sáb na, onoré didde kiyólla hoói faro né? Ainno goijjó. Onoré didde, ó Moulana Ismail sáb, rahmatullah alaih, Moulana Ismail, onoré didde, onoré diyóre zodi one ek sátta táko, añár zerfuare ek rait táko, dui rait táko, onor feçot, onor zoriya, añár zerfuar feçot mazé uggúa zodi morotfua de, one añár zerfuar fuare tákiyóre zodi biya gorí baade uggúa fua feçot de, híba zodi fua ódde re, hé fuaba zodi alem ó, e duniyare abar Buhári niya laibo. Subhanallah. Duniya iyanot abar Buhárir madarasa, Kuranor madarasa, abar tobligor morkos bair gorí faribo. Hétolla onore mari félaileyó, onottú fua óile alem óibo, one alem de hétolla. Hétolla añí onore diyum. Maille marok, basoi Allah, one añár zerfuar fuare ek rait tái faille, híyar fore mari félok goi. Ainno goijjó. Hén hoi baade, hozorot di Moulana Ismailore ki diye, Moulana Ismail sábore biya diye, buri híbaye. Biya donor fore, soler, soler, Allah hefazot goijjé, subhanallah. Ke duniyare solaballa niyot asé, Allah hefazot goijjé, bacca uggúa óiye morotfua, subhanallah. Háttú óiye de, hár zerfua diye de, buri híbar zerfua hare diye de. Moulana Ismailore fua uggúa óiye, híbar nam raikké de Muhammad Yahaya. Ki nam? Muhammad Yahaya sáb, híba yó alem óil. Hétunor mazé híba ekka ekka dhoóñr óiye, ar fore zai, ar uggúa bacca óiye, naniye muhabbot gorí nam raikké Muhammad Iliyas. Subhanallah bole. Ki nam? Muhammad Iliyas. Háttú óiye de, zerfuattún. Háttú, zerfuar zamai ki na? Ki? Alem, Moulana Ismail. Foóila uwar nam Muhammod Yahya, fisóttu óiye de íbar nam Muhammod Iliyas. Fua dhoóñr uware madarasat diye forer, gura uwa ekka ekka for foijjé óiye. Nani bóle sób somoi hañde. Nani hañde, namu kandar. "O nani, kis liye aap ro raha hai? One sób somoi kiyólla hañdo? One namu kandar ká? Onottún nanalla betture nati no. Onottún kiyólla, one hái no faror no. Te one sób somoi namu kandar, one ikká ikká sai sai hañdo, asmanor uzu zominor uzu sai sai hañdar táko nani, one bura óiye de tolla, o nati no, o nati ikká sagai, e gara ibá dikkón ne, ere beggín alemor holla." Subhanallah. O nati, zaga yián dikkón ne, yián Buhárir madarasa, yiánor mazé Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif, Nasai, Ibni Maja, yián fura diye Kiristane. Ingiraze házar házar alem, gas ín dikkón ne nati, o Iliyas, e gas ínor mazé alemore thaki thaki fáñci diye de. Hétolla alemor madarasa fura di félaiye, alem nai. Toi hañdor ká nanan, o nani hañdos ká, añí hañdir de, e Buhári hone foraibo, e Kuranore hone tulibo, Rosulor zindigi hone cíkaibo, manúic to dóngco ói zaibo. Ummotor fikir hone goribo, alem to fura félaiye, alem fura félaiye, madarasa hone rakíbo, morkoz hone ziyate rakíbo, alem fura félaiye nati, ummotolla hañdir de, ummotolla. Ummot to jahannamot zaibo. Héduror mazé Muhammod Iliyas sáb hoó, "Nani, no hañdis, no hañdis, añálla dua gor." Ki gor? Añáre nisilo, dua gorí de, añí zodi dhoóñr ói, añí ezzohanot zoiyum, moulovi sáb óiyum, añí zodi alem boni fari, añí abar madarasa salu goríyum, morkoz salu goríyum, incállah, fura ummotor hañsé foóñsaibar, añí ummotor fikir goríyum, añálla dua gor, alem bonitam. Subhanallah. Héduror mazé Hozorotzi Moulana Iliyasor naniye hotá yián mone fúliyóre nani bóle háñci uiththé, "Ó Iliyas, tui ezzone faribi de, añár dil kúci gorí." Hén hoi natire bóle engori than diyóre, sinat bazaiyóre, bukot bazai boóut dur haindé, appa diye, cumma diye, ó nanir sinar mazé uggúa sibar no de. Natire, Iliyasore, e hadisor mazé añárar ekzon ustad, zibá Nezamuddinor ehón asé Hammad Lat sáb, híbattú fúnni Háji Abdul Wahab sáb rahmatullah alaih, híbar zubanottú fúnni de, ó Iliyasor nanir ze ummotor fikir, ummotor sinta, ummotor muhabbot, sinattú hare bar gorá diye Allah. Sinala azazi goijjé bar, natir sinat tara diye Muhammod Iliyasor. Subhanallah. Azazi gorár, ummotor dorod, ummotor fikir. Yián Iliyasor sinat tar gorá diye, hén nan tuli di Moulana Iliyas sáb. Hén nan tuli di ummotolla hañde, ummotolla fikir gore, alhamdulillah. Nani duniyattún furai giyé goi, naniye dua gorí diye, "Allah aapko ummat ka driver banaye, dai banaye, fikir wala banaye, mujahid banaye." Dua gorí diye, nani duniyattún giyé, forer, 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 Deomonot fori baade salam furi giyé, héntu foijjé céc gorí baade bafor daitto aiccé. Yar fore uggúa báifut Muhammod Iliyas sáb rahmatullah, íbaya Hozorot Moulana Iliyas, honnúa íba, híbaya fura duniyair murubbi. Yar fore híbar uggúa dhoóñr bái accíl ki nam? Muhammod Yahaya sáb. E Yahaya sábor uggúa fua óiye, híbar nam Muhammod Zokoriya sáb rahmatullah alaih, Cékul Hadis. E Muhammod Zokoriya, eddin Moulana Masud hoilen né, héçe bóle báifutore dikké. Moulana Zokoriya sáb rahmatullah alaih, híba Moulana Iliyasor báifut. Báifutore hoódde, "Are bhatija, ek kam karna, tuñí to alem óiyo, ekkán ham goró, ummat ke liye kitab lekhna, aisa kitab lekhna, aisa fikir karna, har ghor mein ummat ke liye faida ho." Moulana Iliyasore hoódde, "Ó báifut," Moulana, hare hoódde, Moulana Zokoriya sábore, "Ó báifut, tui ekkán ham gor, ummotolla faida óibo." Hén nantu bóle uggúa kitab leikké hadisottu zai, zibá Fozail Amal. Ki leikké de? Fozail Amal. Aijja fura duniyai góre góre honno foicá. Fozail Amal fottí mosjidot. Hén nantu loti Moulana Iliyas sáb rahmatullah alaih ummotolla haindé, fikir goijjé. Hén nantu loti fura duniyair mazé aijja ki foicá? Góre góre talim, salambor, dai, mehennot, hár zoriya, ezzonor zoriya. Ó ma boinain, Aziya Hozorot Jibril Aliyas sáb rahmatullah alai, aziya dindar óiye, dai óiye, mujahedor lidar boinné dé, fura ummotolla hañdoiya boinné dé, nanir zoriya, har zoriya. Nani bála óiye, héntu zerfua bála, zerfua bála óiye, fua bála. Yaiyo, ó maa boinain, zodi maa bála, fua bála, zodi nani bála, nanittú zerfua bála, zerfuattú nati bála. Aziya óite, hétolla Allar Rosule formar, "الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Ó maiyafua, duniyar sommot zedún asé, ínottú aró dami sommot nekkar maiyafua. Beggín zodi ek dhákottú de, nekkar maiyafua ek dhákottú dile, honnúa bari óibo? Cúna cani rufa, ek boska cúna, ek thíkol no, 1000 thíkol cúna ek baldattú de uggúa nekkar maiyafua dile maiyafua bari óibo. Alhamdulillah. Kiyá? Nekkar maiyafuar zoriya dindar, Allahwala, tobligwala, hafez, alem, mufti, muhaddes, nekkar dhaktor, nekkar mastor, fura mujahedor lidar, fura mujahedor dhaibar, Háled bin Wolid roziyallahu anhur moton Arkanolla mujahed neolibo de, Arkanore solibo de, Sultan Salahuddin Ayyubi rahmatullah alaihir moton nekkar maiyafuar feçottú neoliyóre Arkanore azad goribo. Hé hísabe aziya óite añárar maa boinain beggúnore añár fokkóttu thengor dóri massé. Ó Kutub Alomor maa boinain, TikTokor guná, YouTubeor guná, Facebookor guná, mobailor guná, gibotor guná, hasodotor guná, insar guná, beforodar guná, all delete gorí do. Guná delete gorí do. Touba goró, toubar doroza kúla, toubar doroza kúla, touba goríyore, ó maa boinain, mobailor guná, zubanor guná, gibotor guná, ek lombor delete gorí do. Dui lombor, aziya óite zamai añár raza, añár zamai añálla president, añár zamai bal óileyo, mastor óileyo, molo óileyo, añár zamai añálla jonnot, añár zamai añálla zamair bútore jonnot. Hé hísabe zamir hédmot goríba. Tin lomborot, ó maa boinain, aziya óite beforoda hoor loi, zin hoor finile lenda hoiyí, ze hoor finile lenda, héilla hoor, héilla burha gat no diba. Aziya óite forodar hoor nize yó gat diba, fuaindóre yó sila diba. Sair lombor, aziya óite góttu guná beggín kusai baár gorí di, tahajjudor hañda, Kuran telawot salu goríba. Fañs lombor, dilor bútottu hasodot insa felai diyóre, dhakor boinain, dhakor maa boinaindóre talac goríyore ekram goríba. Fiça banaile, salon fat dile, honókkan goille, dhakor gunáre talac goríba. Fañssán onorálla, ó morotfuain, báiyain ól, kolimawala bái, tuáñrálla fañssán. Aziya óite ek nombor, fañs wokto nomaz héno diba. Át tulo sai. Faribá to incállah, Allah kobul gorílok. Maiyafuaindólla fañssán di, tuáñrálla fañssán. Aziya óite ek lombor fañs wokto nomaz, dui lombor matár sulótte nok foijjonto Rosulor torika, darir mazé belor ar no mariyó, dari rakí diyó, dari rakíba, Rosulor torika loi hosileba. Tin lombor, maa baf táile maa bafor bútore jonnot buli ói hédmot goríba, naformani no goríba. Sair lombor, nizor bou, ziyain maa zun górot asé, iínoré gulam no banaiba. Insáf goríba, bouwaindóre gulam hísabe bebohár no goríba. Hosúri faile maf gorí diba, bouwaindór izzot rakíba, beforda no rakíba. Fañs lombor, aziya óite honó guruf forók no goríba. Honó guruf, iín ARSU, iín ARSA, iín Islami Mahaz, iín yare, zedún ók goi, ARSU zun asé, iín añárar holizar bái, ki hísabe, noóile Rosulor hádis no manos tui. المسلم أخو المسلم، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule hoódde, ARSU tor bái, ARSA ye tor bái, yare tor bái, Islami Mahazor tor bái. Kiyá? ARSUr kolima, ARSAr kolima, Islami Mahazor kolima, yarer kolima, aró zedún guruf asé, beggúnor kolima, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hítarar toblig, hítarar fottí gurufor Kuran, fottí gurufor Kuran uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Decó ekkán, dhail soil, racon ó ek dhoilla, gór ek dhoilla. Hé hísabe añárar zuddó óibo de, aziya óite báiye báiye no, báiye báiye no, boine boine no, aziya óite añára fottí guruf, ARSU, ARSA,